habell y cyffylau yr adran Rhanfrid Cymreig sydd yn sylw ni yn y blwch Sioe ac yn cadw cwmni i fi fan hyn. Mae Hannah Par ac Hannah y dosbarth cyntaf yn yr adran sef yr Ebolesu ebolion neu adferch. Na fydd yn eiddfedu dros 148cm. Ac dyn ni wedi bod yn gwylio, dyn ni wedi deud yn barod o gymaint o amrywiaeth sydd yn y dosbarth yma o ran teipiau. Oes, Glei, ond chmo beth, mae'r ansawdd heddi wedi bod yn uchel iawn, yn diwe. Mae cyflwr bob un o'r cyffylau yn arbennig, mae'r trinwyr wedi troi nhw mas yn smart ofnadw ar gyfer heddi. Sydd yn anodd adeg hyn o'r flwyddyn? Wel, dwi'n meddwl bod y beirniad wrth gwrs Lisa Baswm Allen wedi newid i'w chydig o'r drefn i lawr y llinell ac mae yna trafodaeth yn mewn lain rhwngtho hi a'r stiwardiad. Dwi'n meddwl bod hi wedi wneud y penderfyniad ac mae'n debyg bod y rhosglymau ar y ffordd allan. Yn y safle gyntaf hyn o bryd mae Richard Berg efo Tamric Born to Dance. Yn ail mae Eirian Wyn Williams gyda Rhianwyn Princess Royal ac yn drydydd mae Brydfa Maes y Gollen. Gyda Maes y Gollen y Royal Edition. Ac ydych chi'n gweld bob un yr anifeiliaid i lawr y llinell sydd wedi troi allan yn hanner o dda heddiw. Wel, mae'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno ac Lisa Baswm Allen yn rhoi riban goch i Richard Berg gyda Tamric Born to Dance. Dosbarth anodd iawn i ferniadu fan hyn fel wedyn ni gyda'r gwahanol tapes sydd yn y cylch. Ond dwi yn teimlo bod Lisa'n hapus gyda'r hyn oedd y flaen hi heddi. Ac mae'n anodd iawn wedyn ni roed ceffyl fel y siwp wedi ynghanol y ddau geffyl liw yma. Ond mae hwnna'n teyrnged i Eirian bod y ceffyl o safon digon da i fod yn ei hanol. Congratulations. Thank you very much, sir. A lovely class to win as well. Such a variety and a good number here. Mixed class, all sorts of types. So, yeah, absolutely chuffed Tell us a little bit about the foal. We bred her. It's the first coloured foal by a stallion, which he won at the summer show here as a 2-year-old a few years back. So it's the first homebred one that's won in Wales. So, oh, well, congratulations. Really chuffed. A great achievement. Well Thank done. You. Congratulations. Yn adran y Rhanfrid Cymreig yn dosbarth i'r ebolion Ebolesu neu adfech na fydd yn eithredu dros uchder o 148cm. Yn ennill mae Mr Richard Berg gyda Tamric Born to Dance.